Ivyigwa rero turabibandanya. Ikindi naco, ahangene tuhakorera, kubera hari amabuye akomeye cyane, turayaturitsa kugira ngo aya ma roches aba arimwo inzahabu ashobore gusanzara, dushobore no kuyegeranya, tuyatware hariya muri usine, dushobore kuyakonkasa, hanyuma dushobore no kuyabroya, dushobore gukuramo ya nzahabu ntonto. Ariko muri izo nzahabu ntonto harimo n'inzahabu dushobora gukuramwo dukoresheje concentrateur. Turaza kuyibona hariya ruguru. Concentrateur nayo tuba dukoresheje méthode ya densité, kubera inzahabu zifise densité nini hari zica ziboneka muri concentrateur. Mugabo kubera hariho n'izindi ntonto, tuca dukoresha méthode physico-chimique tuza kubona hariya hejuru kuri izindi. Kuri iyo étude de faisabilité, iyo tone iri kurambwira ni igihe kingana iki? Uwo mwaka uzompa izingana iki? Turavye ibikorwa turiko turakorera ngaha, hariho usine turiko turategura izokora 50 tonnes par heure. Mu gihe iyo usine tuzoba tumaze kuyinstalla, tugakoresha uburyo dufise n'iyo usine iriko irakora, ni ukuvuga iyo tone tuzoca tuyironka mu mwaka. Ni ukuvuga turizeye yuko 2026, kuko urwo ruganda rwa 50 tonnes twiteze yuko tuzoruheza atabiduciriyemwo kuri calendrier dufise mu bikorwa ingene tubitegekanya, tuzoruheza muri octobre 2025. Ni ukuvuga 2026 tuzoba turiko turakoresha inganda zose dufise. Inganda dufise ngaha, hariho uruganda ngaha rutegura itoni 7 ku isaha. Ubwo dufise mu Nyungu Igasogwe rutegura itoni 5. Mugo uruganda rwo mu Nyungu hari Igasogwe turiko turagwagura, bigeze kure, ku buryo mu kwezi kwa kabiri rwohara rukora itoni 5 ku isaha, mugo ruzoba rukora itoni 25 ku isaha. Aho ni mu kwa kabiri. Mugabo iyo toni tubona tuti kugira tuyikuremo yose nuko tuzoba turiko turakoresha izo usine zacu zikora itoni 80 ku isaha. Niho twiyumvira rero ko 2026 iyo toni yaha n'ibindi tuzokongerako mu vyigwa turiko turakora tuzoba twamaze kuyerekana.